Good morning, student. Today we will discuss vertical circular motion. Now consider the one ball. Its mass is m. It is attached to the string. This string is massless, inextensible, flexible. And now this ball is whirled in a vertical circle like this. Vertical circle, not a horizontal. This is a horizontal, this is a vertical. So bob is whirled in a vertical circle. So this motion is called vertical circular motion. Okay. So now in this figure, bob is moving in vertical circular motion. R be the radius of this circle, means length of the string is R, so it is the radius. Bob is situated at any location. Its weight, its act downward. Suppose consider at point B, its weight of the bob is acts vertically downward, mg. At point D, weight acts vertically downward. At point A, weight acts vertically downward. At point C, weight acts vertically downward. Similarly, tension along the string, it is also force, one force. The force, it is due to the tension. It is acts along the string and towards the center, like this, towards the center. But this tension is not constant each and every point, but weight is a constant and it is acts vertically downward. लक्षात घ्या, ज्यावेळेस बॉब वर्टिकल सर्क्युलर मोशन मध्ये रिव्हॉल्व होत असेल त्यावेळेस त्याचं वेट डाऊनवर्डला ऍक्ट होईल आणि ते प्रत्येक पॉइंटला, प्रत्येक लोकेशनला काय असणार आहे, कॉन्स्टंट असणार आहे. टेन्शन हे स्ट्रिंगला ऍक्ट होईल, त्याचं डिरेक्शन हे टुवर्ड सेंटर असेल, पण प्रत्येक पॉइंटला टेन्शन हे डिफरंट असणार आहे. ओके. सो नाउ when bob is revolving in vertical circular motion, then two forces acts. Number one, its weights act vertically downward. Another is the tension, it is acts along the string towards center. So now at uppermost position, लक्षात घ्या, नेमकं आपल्याला करायचं काय. बॉडी मीन्स बॉब व्हर्टिकल सर्क्युलर मोशन मध्ये रिव्हॉल्व होत असताना त्या बॉबची मिनिमम पॉसिबल स्पीड आपल्याला फाइंड आउट करायची. फाइंड आउट द मिनिमम पॉसिबल स्पीड इच अँड एव्हरी लोकेशन. फॉर एक्झाम्पल ॲट बॉटम, ॲट टॉप, अलॉंग डायमीटर. ॲज वेल ॲज फाइंड आउट टेन्शन. टेन्शन सुद्धा आपल्याला फाइंड आउट करायचं आहे. टॉपला किती टेन्शन असेल स्ट्रिंगमध्ये, बॉटमला किती असेल, अलॉंग डायमीटर किती असेल. तर मी पहिला पॉईंट घेतला अप्पर मोस्ट पोझिशन मीन्स ॲट पॉईंट ए. सो वेन बॉब इज रिव्हॉल्व इन व्हर्टिकल सर्क्युलर मोशन, सो देअर मास is acts vertically downward as well as tension along the string, it is also directed towards center. So now this weight mg and force ta, their resultant is a centripetal force, because centripetal force is directed towards center. Body is moving in circular motion, so centripetal force is acts. So its resultant means mg and ta, their resultant means centripetal force. So ta plus mg is equal to mva square upon r. This is equation number 1. ta चं डिरेक्शन टुवर्ड सेंटर, mg चं डिरेक्शन टुवर्ड सेंटर म्हणजे डाऊनवर्ड, आणि सेंटिपिटल फोर्सचं डिरेक्शन तेच, म्हणजे या दोघांचा रिझल्टंट फोर्स म्हणजेच काय, सेंटिपिटल फोर्स. mv स्क्वेअर अपॉन r सेंटिपिटल फोर्सचा फॉर्म्युला आहे. v सफिक्स a मीन्स स्पीड of the bob at point A. Okay, this is equation number 1. But tension at point A is 0.
आणि टॉपला असताना स्ट्रिंगमध्ये टेन्शन काय असणार आहे, 0 असणार आहे. सो सबस्टिट्यूट दिस व्हॅल्यू इन दॅट इक्वेशन. सो mg equal to mva square upon r, mm get cancel, so vs square is equal to rg and va equal to under root rg. This is the minimum speed of the bob at point A in vertical circular motion. आपल्याला मिळाली ही मिनिमम स्पीड, म्हणजे एवढी मिनिमम स्पीड मस्ट आहे. यापेक्षा जर कमी असेल तर ती बॉडी वर्टिकल सर्क्युलर मोशनमध्ये परफॉर्म होणारच नाही, ती खाली येईल, वापस येईल. मिनिमम किंवा यापेक्षा जास्त असले स्पीड तर वर्टिकल सर्क्युलर मोशनमध्ये तो बॉब परफॉर्म होईल. सो दिस इज अ मिनिमम पॉसिबल स्पीड ऑफ द बॉब ॲट पॉईंट ए. सो VA इक्वल टू अंडर रूट RG. Now, at lowermost position, when bob situated at point B means lower position, at bottom position in vertical circular motion, its weight acts downward, tension towards the center, that means both are opposite, and now their resultant is centripetal force. So TB minus mg equal to mvb square r, equation number 2. दोघांचं डिरेक्शन या ठिकाणी अपोजिट आहे, म्हणून TB मायनस mg means centripetal force, mv square upon r. VB means speed of the bob at point B. So when body moving in vertical circular motion and it is moved from bottom to top, then its speed is decreases due to the gravitational force, and when body move from A to B, then its speed is increases due to the gravitational force. That means it is accelerates. A to B, top to bottom, body is accelerates. B to A, body is retards. Retards means speed is decreases. So when body move from top to bottom, then its gravitational potential energy decreases and it is converted to kinetic energy. So here, by using the law of conservation of energy, the total energy at point A is equal to total energy at point B. So therefore, by using the law of conservation of energy, total energy at top is equal to total energy at bottom. Total energy means kinetic energy plus potential energy. So kinetic energy at top plus potential energy at top equal to kinetic energy at bottom plus potential energy at bottom. So kinetic energy at top position, formula तोच आहे 1/2 mv square. So 1/2 mv square, but v means A, V is at point A, plus potential energy at top position. Its formula is mgh, basic formula potential energy mgh. H means height, so bottom to top its height is twice r, because this is r and this is r, so h means twice r, so mg twice r. Potential energy is mg twice r, so mg twice r equal to kinetic energy at bottom 1/2 mvb square plus potential energy at bottom, it is a 0. बॉटमला कायनेटिक एनर्जी असणार आहे, पोटेन्शियल एनर्जी 0 असेल, जी काही टोटल एनर्जी असेल ती काय असणार आहे, कायनेटिक एनर्जी असणार आहे. सो 1/2 mvb square. So now solve this equation. So twice mgr equal to 1/2 mvb square minus 1/2 mva square. हा 1/2 mv square मी त्या साईडला पाठवला, तो सबट्रॅक्ट झाला. So twice mgr equal to, take it common,
1/2 m, इथे 1/2 m, इथला 1/2 कॉमन घेतला, सो VB square minus VA square. So this mm get cancelled, this 2 moves this side, so it is multiplied, so 4GR equal to VB square as it is minus VA square, VM is under root RG, so its square means only RG. So therefore VB square equal to 4RG plus RG means 1 RG. So VB square equal to 4RG plus 1 RG, 5 RG, and VB equal to under root 5 RG. This is the minimum possible speed of the bob at bottom position at point B when bob is moving in vertical circular motion. म्हणजे मिनिमम एवढी स्पीड मस्ट आहे तरच ती बॉडी वर्टिकल सर्क्युलर मोशन मध्ये परफॉर्म होईल. सो इट इज अ मिनिमम पॉसिबल स्पीड ऑफ द बॉब इन वर्टिकल सर्क्युलर मोशन. तर ठीक आहे. सो VB इक्वल टू अंडर रूट 5 RG. ओके. आता मिनिमम स्पीड बॉटमची मिळाली. आता बॉटमचं टेन्शन फाइंड आउट करावं लागेल. सो सिंपल आहे ते पण. इक्वेशन subtract equation 1 from equation 2 we get. म्हणजे या दोघांचं जर सबट्रॅक्शन केलं तर आपल्याला टेन्शन मिळेल. ओके. सबट्रॅक्ट इक्वेशन 1 फ्रॉम इक्वेशन 2. सो इक्वेशन 2 TB minus mg minus TA मायनस mg. हे प्लसचं साइन काय होईल मायनस होईल. लक्षात घ्या. TB मायनस mg मायनस TA and this plus means minus, minus plus minus. So TB minus mg minus TA minus mg equal to m VB square R minus m VA square R. So TB minus TA minus mg minus twice mg equal to, take it common, m by r. So m by r in bracket VB square minus VA square, VB square minus VA square. Okay. Now TB minus TA minus twice mg m by r as it is VB square. VB means under root 5 RG. So its square means only 5 RG. Square root drop होईल. So 5 RG minus VA square. VA square means RG. Under root RG. VA means under root RG. So VA square means only RG. So RG. So TB minus TA minus twice mg equal to m by r in bracket 5 RG minus 1 RG, 4 RG. R get cancelled. Remaining 5 mg. So TB minus TA equal to remaining 4 mg. So 4 mg and this minus twice mg get this side. So it is a plus twice mg. So TB minus TA equal to 4 mg plus twice mg. So TB minus TA equal to 6 mg. TB minus TA equal to 6 mg. 4 mg plus 2 mg means 6 mg. And finally TB equal to 6 mg plus TA. This is the tension along string at point B. 6 mg plus TA. TA means tension at point A. TB means
6 mg प्लस TA. ओके, तर फायनली पहा, टॉप पोझिशनला मिनिमम स्पीड, बॉटम पोझिशनला मिनिमम स्पीड, बॉटम पोझिशनचं टेन्शन 6 mg प्लस TA फाइंड आउट केलेले. आता राहिलेले 2 पॉईंट झाले, अप्पर मोस्ट पोझिशन अँड लोअर मोस्ट पोझिशन. पुन्हा आता आपल्याला ॲट पॉईंट सी आणि ॲट पॉईंट डीचं मिनिमम स्पीड अँड टेन्शन फाइंड आउट करावं लागेल. तर ते नेक्स्ट लेक्चरला आपण पाहू. सो नाव टुडे हिअर विल स्टॉप. थँक्यू.